Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muslimu man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe. Saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba-Nya Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Tetapi Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyaknya nikmat yang Allah berikan, ada dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia wal akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah berikan nikmat taufik dan hidayah. Dengan adanya nikmat taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Ureuëng syik lôn, ayah, mak, banbandum, tiga taibadah kon tergantung pada kekuatan fisik. Le ureuëng nyang badan kekuatan luar biasa. Ék geupeutreun seumén lam moto, meusak-sak lam siuroe ék geupeutreun. Geuangkot padé lam blang meuploh boh umpang meukilo geukôh ék. Kekuatan fisik. Tapi goh teuntée ngon kekuatan fisik nyan ék geuibadat. Na ureuëng tuboh cukôp gab. Bahasa kamoe idéh Pidie, teuta-eu badan meueungkong batée, teuta-eu sapai raya meubani kayée. Tajak céng keukuatan bak céng iteubiet tiga 10 ton tiga ureuëng. Tapi lhée aneuëk-aneuëk reunyeun meuseujid han ék geugrak langkah jak jamaah, lhée aneuëk reunyeun meunasah han ék geugrak langkah jak ikot majeulis peungajian. Peu kheueh hana tiga ureuëng nyan tiga? Ta-eu keukuatan laén tiga, tapi puasa han ék. Takalon aneuëk miet taijak meutapée-tapée, meutapée-tapée. Bék laan jak ba seumén saboh sak, sikan sak han ék iba. Tapi na aneuëk miet SD glah 4, glah 5, ék puasa sampai Maghrib. Ta-eu ucong yah aneuëk miet badan tiga, puasa ôt poh 10 han itheun. Pakon? Hana keukuatan bak ibadah, hana taufik dan hidayah Allah. Meunyoe meunan, walau rumoh binéh meuseujid, walau rumoh binéh dayah, meunyoe tan taufik hidayah, u meuseujid nyan, u dayah nyan, u meunasah nyan, teutap han trok teuka bak buet ibadah, karena hana taufik dan hidayah Allah. Lalu bagaimana cara menggapai taufik Allah? Hana laén kecuali taubat. Sebagaimana neupeugah lé Imam Ghazali, di antara sekian banyak fadilah taubat adalah liyahsula laka taufiqa, supaya nak hasil taufik. Meunyoe meunan, taufik Allah bék tapreh, peusit jemput taufik Allah deungon taubat. Seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sari tameulakée bak Allah, Agar neupeutrok lam leumbong Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah ia telah menyelamatkan kita umat dari kehidupan alam jahiliyah kepada sebuah kehidupan alam yang penuh akhlakul karimah yang dibingkai dalam bingkai agama yang murni, yakni Islamiyah. Salam ma'assalam kepada al-sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Nyoe beutasadari mandum, lôn yakin lam kawan nyoe, 95% tanyoe ureuëng bermedia, tanyoe na tamat HP, na tabuka Instagram, Facebook, dan TikTok. Betapa kejamnya Aceh hari ini. Dalam beberapa bulan terakhir, ada oknum-oknum di bumi Serambi Mekah yang mencaci maki para ulama, yang menghasut dayah. Tujuan apa? Ingin menjarakkan umat dengan para ulama, ingin menjarakkan umat dengan dayah-dayah. Tapi hana peue-peue, mantong ramé ureuëng Aceh yang cinta keu ulama. Hanya oknum yang mencaci maki ulama, tetapi yang bahaya, yang ubit nyan, jarom paling sakét, jarom halôh. Maka berhati-hati, meunyoe meunan, biarkan mereka tetap mencaci, tapi tanyoe tetap pada posisi yang benar, cinta dan gaséh sayang kepada alim ulama. Nyoe phon turi lé ulama mak. Bèk neupiké ulama beumeucéh meujubah. Bèk neupiké ulama beumeucéh na surban di cot ulèe. Bèk neupiké ulama beumeucéh na janggot beumeuroh-roh, tidak. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Meunyoe tapeugah nyang meusurban ulama, awak Banggali bèk raya surban. Beumeujubah teungku barô ulama. Di Arab Saudi awak meukat kaméng jubah. Han patéh tanyong bak Abia-Abia geujak-jak woe Arab Saudi jak umrah. Raya teubiet KTP Arab Saudi kok nyan. Awak meukat kaméng, tanyoe tapeubuet umrah haji sesuatu yang kurang, tasie dam tempel ngon sie dam, tabloe kaméng untuk takorbankan keu dam, nyan nyang meukat nyan jubah putéh, reudak mirah ijô ulèe. Tapiké ulama tacom jroh balek-balek bai ka meukat kaméng. Ôt nan beda di Arab ngon di Aceh. Di Arab ureuëng meukat kaméng meuhi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng meukat kaméng. Ôt nan beda. Nyang keujeuet teungku-teungku gurèe-gurèe dayah bèk meureuh. Gasien na i gob, bajèe murah hana masalah, ija krueng murah hana masalah, tapi udép meumeuseutèl beurapi. Lôn kalon sosok Abia dari phon turi, 8 thôn, 9 thôn nyang lalu, mantong lagèe sot geuhi pakon rapi. Na teungku meuturi 2 thôn likot meurumpok baroesa, tuha geuh nyan ngon beureugon. Nyang pakon rapi ka na meu'oh hi. Nyang teungku-teungku dayah beurapi. Nak na janggot beulagak, beulagèe peureudèe tieng meusipreuk yo gob-gob. Nyang ku, ka na janggot, na misè, ka tan misè, beuna janggot. Ka na ureuëng agam hana kuméh tabeue, ar-rijalu la kumisin, lakin kuasin tan sira. Ureuëng agam hana kuméh, keu kuah hana sira, tabeue meunan. Ha, meunan lah kira-kira. Beurapi. Hai teungku, ilôn ka hana janggot, cit tai timoh. Nyang na timoh dua neuk, i Sabang sineuk, i Maroke sineuk, nyang bèk kubah koh deh. Bukai lé. Kemudian kenalilah para ulama, bèk roh tanyoe ureuëng mencaci maki alim ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beukheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureuëng bak ie leubeueng asai mula. Aneuk bang titik-titik asai mula. Rupa jih leubeh seungab dan meulagu keuneuk beutôi. Kata-kata takzim penghormatan yang sangat lambung. Ukeue terhormat ayahanda rohani kita bersama Abia selaku pucuk pimpinan Dayah Safinatus Salam. Tameulakée uroe malam bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi kepada Abia dan sekeluarga bunda, beu Allah beri kesehatan, umu panyang, beuet geupeubeuet kamoe, aneuk kamoe jalan menuju syurga-Mu, ya Allah. Ha? Takzim penghormatan yang sangat lambung, segenap para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di Seulingka, Gampông Alue Bugeng dan sekitarnya. Juga penghormatan takzim Kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa nyang bék tuwoe sampai trok bendahara, juga Pak Mukim yang mungkin na hadir, dan seluruh para wali santri dan mandum-mandum para pendengar yang mungkin lôn sebutkan satu persatu, baik pendengar di dunia nyata atau pendengar lam dunia media. Dakwah malam nyoe kamoe bak meuchat-chat ngon Nabia, asal muasal jeuet keu dakwah malam nyoe lôn komen status Abia malam nyan pembukaan musabaqah. Lôn tanyong peue buka acara Abia nyoe. Acara awak nyoe dayah. Geusambong tanyong man na leupah-leupah u Peureulak. Maka Nabia peugah meunan, hai na leupah tapeusigoe. Hai peue meucéh peuleupah tapeuleupah tajak bak Abia lôn wahai lôn. Man kamoe acara céb-céb pun telah ngon céb, man céb hana céb teungku dakwah keu mak miet cit lôn wahai lôn. Hana masalah, lôn muphom masuk Abia nyan. Masuk Abia keunan masuk jih. Keu atas dawa ndreuk. Hai lôn hana masalah kata nyan. Lôn peugah lôn bak Abia, lôn ituri ku Peureulak neupuwoe-puwoe lé droe na awai lôn wahai lôn. Ha, makan neubuka YouTube peugah dakwah lôn jak insya Allah lôn wahai lôn. Saleh pih ka treb. Lôn jak phon keunoe rumoh Abia gohlom lheueh meucét, loteng gohlom na. Paih lôn jak malam nyoe, masya Allah, ka lagèe rumoh Sheila Soki tadi. Masya Allah. Ha, lôn cok beureukat malam nyoe, lôn kalon cepat that bergerak. Ha, lôn deungon lôn peugah balè, sideh man tatueng tarekat nyan bak Abia teuk beugeubi. Ha, peue resep, ya, sehingga mudah lagèe nyoe. Ka. Ureueng syik lôn, jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, menurut info warta berita, malam nyoe hana treb, karena teungoh 12 payah bagi hadiah. Ilôn hana lakèe meunyoe beudakwah ilèe. Man bak geupeugah dakwah ilèe sang-sang lagèe na lôn meuhajat. Meunyoe preh lôn bagi hadiah, insya Allah lôn teungoh 12 ék. Teungoh 12 ék, trok teungoh 2. Trok Kuta Blang, 2 jeuem treuk, poh 8 beungoh trok Meureudu. Jadi alhamdulillah Abia paham dengan kondisi keadaan, kok mangat lagèe nyoe. Poh 11 dah treun dah baca doa, dah awak dah ureueng hana meugerak kuwoe. Pakon hadiah kalau kujok. Ka, jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Malam nyoe tanyoe berada lam saboh tempat yang paling mulia, tak lain tak bukan dayah. "Idza marartum birriyadil jannah farta'u," kata Nabi. Apabila gata lewat kebun syurga, farta'u. Putra farta'u nyan bahasa Aceh Tolen, meurot, cok, pajoh, putra nyang na bak kebun nyan. Tanyong lé sahabat, "Apa itu kebun syurga ya Rasul?" "Majlis ilmi au majlis zikri." Majlis zikir dan majlis ilmi. Nyoe keuh nyoe dayah. Lôn uraikan saboh cerita. Pernah kejadian di Nanggroe Padang. Na teupat Padang, mak? Hah? Hai, Padang na teupat? Neutanyong, neuteuh lôn tanyong, neuseuôt, bèk bangai gob tanyong. Bèk lagèe peujutan lawan kèe cok panggong Melayu. Mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu. Lôn peugah droeneuh, insya Allah lagak. Jadi ureueng kok jai 20 ribèe penonton. Teuh teumanyong, lagèe teumanyong bak tangen maté. Nyan lôn cok panggong lagèe peutinju hana lawan. Ma buka. Hana peue mak, walaupun raya bingkeng hana urusan droen seuôt saja. Ya, ka. Di Padang na saboh dayah, ada komplek putra, ada komplek putri. Lam komplek putra na gurèe agam tuha, lam komplek putri na gurèe inong tuha. Jauh dah cara kemon sangat. Neuhôi lé pimpinan dayah gurèe agam tuha bernama Abdullah, gurèe inong tuha bernama Lutaifah. Abdullah na lôn, Abu. Lôn kalon umu gata ka beuranjak leubeh 30, beutôi, Abu. Na reuncana meukeuluwarga, cukôp brat reuncana, Abu. Man pakon gohlom reuncana rayeuk ngon meukawen bitan. Ladôm na ureueng ngon meukawen ka na reuncana tan. Peumeusapat dua, reuncana beuna ngon meukawen beuna. Kheun teuh Abu, meunyoe meunan Teungku Abdullah gata lôn peunikah ilôn tatem, cit nyan lôn preh, Abu. Awaknyan khém sabiar jalan yub aron sama nyoe. Maka neukheun lé Abu, meunyoe meunan gata lôn peukawen lé lôn ngon gurèe lam komplek putri, nyang ka treb lam komplek putri, Teungku Lutaifah. Óh geubayang Teungku Lutaifah, han tatem geuyue lé Abu, óh tatem kiban hi meuseue meunan. Ah, hai seukatuk anu ha na. Karena demi mencari ridha guru, akhirnya beliau menikah ngon Lutaifah. Nyoe lôn peugah bak droen di akhé cerita bahwa dayah itu kebun syurga. Lheueh menikah Abdullah ngon Lutaifah, akhirnya mereka menjalankan hubungan yang begitu romantisnya. Pakon? Karena pacaran sesudah nikah. Geutanyoe pakon uroe nyoe lheueh meukawen biasa mantong, awai pacaran dudoe nikah. Nyang keujeuet ureueng chik tanyoe jameun na istilah bulan madu. Inoe hana lé bulan madu, bulan phét. Jadi hana woe lé, ureueng syik tanyoe jameun tageulakée di ngon woe, peue lôn woe ju di malam, bèk lôn malèe lôn, nyan mak tanyoe jameun. Awak inoe, dek abang woe malam nyoe, hana payah hari. Ka kutu'oh hi hana payah woe lé. Nyang meunan phom dikilah ju lé, bèk panyang that na bocil-bocil baik keu. Maka, teungoh-teungoh menjalankan kasmaran mereka berdua, Abdullah ngon Lutaifah, sibuleuen bertahan rumah tangga, Allah mentakdirkan Lutaifah sakit. 3 minggu sakit, Lutaifah hembuskan nafas terakhir, Lutaifah neuwoe bak Allah. Siapa hati yang tak terluka, orang yang dia cintai pergi begitu saja. Singkat cerita, neukheun lé Abu, Lutaifah ka trép mengabdi keu dayah, buka kubu lam Komplek Putri. Seumiyueb lah Lutaifah lam Komplek Putri, meunyoe bahasa tanyoe di Aceh, peugöt khauri samadiyah hingga khauri nujoh. Lheueh nujoh di dayah udép lom aktivitas lagèe biasa, seumeubeuet lom lagèe biasa. Teungku Abdullah geuék lam balèe geuseumeubeuet keulayi. Watèe geuseumeubeuet, surah tan timang lé. Watèe geubaca faslon lam ruhueng sat deuh muka Lutaifah. Han timang geulakée idin bak Abu, "Abu, Abu, pi idin keu lôn. Lôn jak hilangkan beban, jak hilangkan galau, jak hilangkan gundah geulisah. Neupi idin keu lôn Abu, lôn jak umrah." Nyan gurèe awai, gurèe awai. Asai galau jak umrah. Gurèe inoe asai galau. Bak keudè kupi deh. Ka, tapi kon gurèe inoe, nyoe gurèe langèt deh. Asai galau bacut top up bèk dua. Ih, tapancing utang meuhi ju nyambung keudroe. Nyoe mak buka mulai nyoe. Nah, akhirnya berangkat jak umrah. Setiba Abdullah di depan Ka'bah salat zuhur hari pertama. Teungoh geuseumayang leuhô, lagèe na bayangan Lutaifah. Beliau ndak menghiraukan, mungkin itu bayangan kerinduan. Uroe keudua deuh lom, uroe keulhèe lheueh geusaleuem, dong Lutaifah sampéng geucukéh bahu. Nyoe droeneuh Abdullah lakoe lôn nyang Padang, meunyoe basa tanyoe meusigoe teukeujot matrek u likot. Ingat geunyok bit-bit peupocong, hai ka meuninggai. Beutôi gata Lutaifah, beutôi lôn peurumoh droen. Pat taduek lawét nyoe Lutaifah, lôn cukôp rindu keu gata. Nyoe lôn jak keunoe tulông lepaskan kerinduan lôn, lôn jak ibadah. Seuôt Lutaifah, Allah ka geupeuduek lôn bak saboh teumpat nyang cukôp indah, hana lôn tu'oh peugah kiban indah teumpat nyan. Kheun Abdullah, teuma taba lôn bak teumpat nyan, lôn ba, deungon syarat trok keudeh bèk hôi-hôi nan lôn. Beudôh beurangkat. Ya bahasa tanyoe, geujak dari Ka'bah geujak u arah, keu inoe arah timu geujak. Seakan-akan lagèe geutamong lam alam laén. Trok bak teumpat indah nyan, boh kayèe meususon cukôp indah. Warna gunong cukôp indah, bak kayèe cukôp naleueng, cukôp lagak. Keuadaan seujuk meuawan-awan meunan. Ié ilèe lam krueng cukôp indah. Hana geutu'oh peugah kiban lagak teumpat nyan, sehingga lalée bak nikmati teumpat nyan, roh geuhôi nama Lutaifah. Lutaifah. Lagée geuhôi jameun dayah Padang. Eh, Lutaifah. Kali keulhée, Lutaifah, eh. Lheueh geuhôi kali keulhée, kum su. Teuduek Abdullah bak ulée kubu peurumoh éh pai Padang. Nyoe bék neuk pike ngon ulée nyoe hai kab. Neuk pike ngon ulée iman. Sehingga Abu deungoe geuék beuet watée nyan, geutanyong lé Abu peue trasu bak kubu Lutaifah meukrum raya that. Treun dewan guru jak kalon, rupanya Abdullah, Abu, Abdullah bak kubu, meunyoe bahasa tanyoe bék ka peungeut lôn. Barô sigoe minggu jak umrah pajan woe. Maka geujak meurumpok Abu ngon Abdullah geuceurita. Lôn meunoe Abu ikeue Ka'bah meurumpok ngon Abdullah, ngon Lutaifah. Iba lôn bak teumpat tinggai Lutaifah. Cukôp lagak teumpat nyan, hana lôn tu'oh peugah kiban lagak. Rupanya teumpat lagak nyan nyang keuh teumpat tinggai Lutaifah. Lutaifah lam kubu. Kubu nyan pat lam keubon syeuruga lam dayah. Nyan keuh nyan taman nyang indah nyang geukalon lé Abdullah meunoe. Nyan keuh nyan komplek Dayah Putri, teumpat seumiyueb Teungku Lutaifah. Meunyoe meunan peue, jelas benar dayah itu keubon, maka beujumot-jumot neujak keunoe, bék teuh na cara tok neujak. Neujak ék beuet ngon Abiya siminggu sigoe. Beu-o neuék beuet ni adé-adé padé pih jeuet cit. Ataupun tasakét pruet neujak WC inoe dayah, nyan pih jeuet cit, pokoknya beuna lam dayah. Maka dayah itu keubon syeuruga. Siat meurangkasoe nyang ka tamaén-maén lam keubon syeuruga, insya Allah kelak kita di syeuruga. Amin. Para hadirin jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Tanyoe hana target laén terhadap aneuëk nyang neujok lé Allah. Nyoe malam nyoe lôn peugah haba hana teuleupah daripada pendidikan dayah, walaupun momentum Muharram. Tanyoe malam nyoe berada lam komplek dayah. Aneuëk tanyoe tajak jok dayah, target cuma satu, ibni salihin, untuk mendapatkan anak yang. Umi, na neumeudoa aneuk beusaleh? Na saleh ika? Na teungku saleh péh pineung ruek, uroe péh malam ipluek. Tameudoa uroe malam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aneuk lôn, beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh lam agama." Uroe malam tameudoa. Kenapa anak kita ndak menjadi anak yang saleh? Jawab, tameudoa beusaleh, aneuk rayeuk bak cetak nyang salah, makanya hai tem saleh. Keuneuk peugöt kueh bolu, boh manok, mentega, teupông, saka. Lheueh neukafuk, neupasoe lam cetak bolu, teumasak kheun kueh bolu. Inoe bahan-bahan bolu, cetak-cetak bhôi, teumasak boh lu peubhôi. Ha, pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon hai tem saleh, roh lam cetak sa. Ha, ka cara udeh. Na peureulèe aneuk beusaleh, peureulèe, pakon, pajan peureulèe. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak pendidikan agama. Uroe nyoe hana peureulèe droe jak beuet. Uroe nyoe hana peureulèe dukung beuet. Pajan peureulèe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe ureueng chik tanyoe masyarakat gampông Aluh Bugeng. Ateueh nama Pulan bin Pulin, saat nyoe teungoh deungoe dakwah. Karena gobnyan jantongan, toe that geuduek ngon plôk son. Nyan watèe ka meuninggai meunan mak iseumanoe, lé gob ipeukafan, lé gob iseumayang, lé gob iseumiyueb, lé gob. Malam pertama lam kubu, ha, deungoe beugèt. Bèk lé, ureueng inong nyoe na jak beuet bak biah. Sirul, lôn tanyong. Malaikat nyang pertama tamong lam kubu sigohlom Mungkar Nangkir, soe nan? Mubuet. Pertanyaan yang kedua, meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi. Ah, lagu nyan soe kheun? Ah, meusawa ju beureuge. Malaikat yang pertama tamong lam kubur bernama malaikat Rumman. Kubuet malaikat nyan lam kubu, geuyue tuléh amal kebaikan, amal keburu. Wahai Pulan bin Pulin nyang na gata di gampông Bugeng, na lôn ya malaikat. Tuléh kebaikan gata semasa udép gata. Dari umu balek 15 thôn hingga tawoe bak Allah, apakah 60 thôn, apakah 50 thôn, tuléh kebaikan. Ternyata hanya sedikit lembaran kebaikan, kita tersenyum. Kheun malaikat, "Ho, bèk kheun ilèe, tuléh keburukan." Inan keuh mulai hana habéh-habéh, hana habéh-habéh, lembaran demi lembaran, lembaran demi lembaran, terus dalam kejahatan. Tarok ie mata putéh, habéh putéh roh darah. Peue takheun, "Ya Allah, lôn di donya hana ibadat, ya Allah. Jai that keuburukan lôn, ya Allah. Jai that keujahilan lôn, ya Allah. Neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Sithon mantong, ban sithon lôn nak ibadah." Pajan meuyum donya keu ibadah setelah kita merasakan kematian. Alèh nyan mak meuah proses lam kubu. Malam keulhèe lam kubu, lam idong, lam mata, lam geupunyueng, lam babah, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keulimong, keupeuet, keulimong, kubul zubul, nanoh, darah, ulat, bèe khop. Alèh nyan kumbong, malam keutujôh, pap, beureutoh. Malam keutujôh, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Malam keu-44, kubu tanyoe phak luyak sampai teubiet apui lam sagoe-sagoe kubu. Inan keuh roh tanyoe meuhadap Allah. Ya Allah, lôn di donya hana ibadat, ya Allah. Lôn di donya hana seumbahyang, ya Allah. Lôn di donya hana puasa, kriet lôn keu agama Droen, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Na lôn keubah aneuk jameun lôn di Alue Bugeng, ya Allah, saboh. Neupeuidhin keu lôn, ya Allah. Lôn neuwoe gampông, ya Allah. Lôn lakèe pahala bak aneuk lôn keubah di donya. Inan keuh ulama peugah, malam Jumat roh iwoe uru. Tawoe tadong pintoe rumoh peue takheun, "Aneuk, na ka-eu kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, mak di donya hana ibadat neuk. Mak di donya hana seumayang, hana puasa neuk. Malam nyoe mak woe keunoe neuk. Mak neuk lakèe doa bak gata sikrek keu mak bèk buhuk neuk." Alhamdulillah, aneuk na dayah Safinatus Salam atau dayah-dayah laén tawoe malam Jumat. Ibaca Quran, ka imeukawen, ka iduek i rumoh ngon aneuk peurumoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Abéh Yasin, Samadiyah, tahlil, ileung jaroe, "Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka, ya Allah. Neupeupeungeuh kubu ureueng syik lôn bagaikan bulan purnama." Tadeungoe lé tanyoe mak, aneuk lagèe meudoa, seunang puhan. Umi, seunang puhan. Tapi hari ini, anak yang kita titipkan hari ini, bèk laan jak baca Quran, bèk laan Samadiyah, di seumayang Maghrib han item. Tawoe malam Jumat lalè ngon game. Lalée ngon peurumoh, lalée ngon manok, lalée ngon batée, lalée ngon judi. Kira-kira tanyoe ureuëng syiek seudeh? Seudeh tidak? Tadok pintoe, "Ya Allah, aneuëk lôn. Malam nyoe mak woe keunoe aneuëk, hana peureulée pangkat jabatan gata aneuëk. Nyang mak harab bak gata sikrek doa keu mak, tapi pakon gata tuwoe meudoa keu lôn neuk, neuk. Sikureueng buleuen gata neuk mak kandong, neuk mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh, rata blang gob, lampôh sawét gob, mak jak tumpah keureuja. Mak mita péng uroe malam demi keu gata, nak na ngon mak bloe susu gata neuk. Begitu masa gata jak sikula, mak jak intat sikula SD, SMP, SMA sampai fakultas tinggi neuk. Mak mita péng uroe malam, tinggai jak beuet, tinggai seumayang, tinggai puasa. Lôn mita péng lôn peugöt rumoh mangat gata duek neuk. Lôn mita péng lôn bloe Honda mangat gata jak neuk. Lôn peusikula gata nak na masa depan gata neuk. Pakon neuk gata tuwoe keu mak uroe nyoe neuk? Neuk, mak teungoh buhuk lam laôt dosa neuk. Dosa mak gara-gara gata neuk. Hana meurumpok ibadah neuk uroe malam. Bak kumita péng demi kah neuk. Pakon tuwoe keu lôn neuk? Inan neukheun, "Ya Allah, ternyata jembatan bagiku ke neraka-Mu, anakku sendiri yang menjadi jembatannya, ya Allah." Inan baru menyesal, pakon i donya gagal, gagal, gagal lôn didik aneuëk lôn untuk jembatan ke syurga-Mu, ya Allah. Baru meuyum, lôn gagal didik aneuëk. Maka alhamdulillah, droeneuh para wali santri, ureuëng nyang terpeutunjuk uroe nyoe, neujak jok aneuëk bak dayah. Amin, hai puaman. Jamaah yang dimuliakan Allah, payah jak jok aneuëk bak dayah. Karena neupeugah lé Sayyidina Ali lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. Nyoe deungoe beugöt, tanyoe mandum pengen menjadi orang saleh. Tanyoe ureuëng syiek, ya inong-inong, nyang mak-mak beujeuet keu salehah, ya ayah-ayah beujeuet keu saleh. Neugambarkan lé Sayyidina Ali pun neupeugah, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukan karena limong macam penyebab mandum tanyoe menjadi orang yang saleh. Yang pertama, penyebab hai tem saleh, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Ridha, menerima dengan lapang dada. Pribadi bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet, meunyoe hana beuet hai tem saleh, mak. Droeneuh hanjeuet keu ureuëng inong salehah, aneuëk hai tem saleh-salehah, lakoe hai tem saleh. Meunyoe hana didikan agama, lôn tanyong, na peunteng jak beuet? Na peunteng jak beuet? Padum boh peunteng jak beuet? Yang pertama, ngon tabeuet udeb agama. Yang kedua, ngon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah. Yang keulhèe, ngon tabeuet na beukai tapuwoe u akhi. Tawoe lam bak tahun baru Islam. Nabi hijrah dari Mekah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah, visi misi menyampaikan akhlak, menyampaikan agama, memperbaiki akhlak. Nabi wafeuet di Madinah. Seugala wafeuet Nabi, treun ayat yang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan oleh Allah. Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neukumpulkan ubena para sahabat, "Wahai sahabat lôn, hana payah lé muprang, ureuëng Islam sudah merdeka. Islam sudah pada puncaknya. Cok pideueng, cok tombak, cok panah, kubah. Islam sudah merdeka." Ubena para sahabat mandum seunang, mandum geumbira, pakon hana payah lé muprang, Islam ka jaya. Nyan lagée cerita tanyoe uroe nyan cit, watée tsunami. Bak tathèe-thèe sigoe ka teken perdamaian MoU Helsinki GAM ngon RI. Lôn tanyong bak mak lôn, na seunang mak lheueh damé Aceh? Na seunang. Soe galak neumeuudeb masa konflik ngon uroe nyoe? Galak uroe. Soe le neumeuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Soe teuga ibadah ureuëng masa konflik ngon uroe nyoe? Pajan na besti-besti lam konflik peuet uroe nyoe? Lam konflik Teungku Imum geubaca Yasin meusapat ie idong ie mata ru. Ya Allah. Mek lé tam nu meuneuk beudé, ya Allah. Hanjeuet kamoe jak saho, ya Allah. Ya lam konflik. Seulama lheueh damé na Teungku Imum geubaca doa hana teupeue. Alhamdulillah. Ha. Tapi na hana lupa ilong, benteng pat. Ha, ya, lam konflik linto poh 8 kamoe kuen di rumoh hana teubiet saho. Seulama lheueh damé geuteubiet lheueh meugreb poh 2. Ho lakoe, boleh. Boleh, poh 2 ci seuôt beuraya su deungoe lakoe. Soe galak awai lakoe di rumoh ngon jula malam? Bék malée nampu seuôt ju. Soe galak awai lakoe di rumoh atau jula malam? Awai. Muphom. Lam konflik neu, bak abah meuratéb, teungoh tambah honda. Ya Allah, Pak Su. Ka deungoe seusepoh peue ata awak GAM, peue ata teuntra. Teuntra M16. M16. Ipeuduek lé awak GAM ngon AK-47. Ibalah lé dewan guru dayah nyoe, tis nyoe. Pakon meunan su, budé ié pané meusu. Nyang keuneuk peugah kan nyan kubu keunan awak salom. Ubena sahabat geumbira karena hana payah lé muprang. Na sidroe sahabat berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar neuwoe rumoh neuklik meu-a-a, geuplueng para sahabat, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Walau Nabi neupeugah uroe nyoe menyenangkan, bagi lôn kesedihan. Ada dua hal yang Nabi sampaikan. Yang pertama, Nabi geupeugah, 'Ini ayat-ayat terakhir.' Na sadar lé gata bandum, meunyoe hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, sama dengan tugas Nabi sebagai rasul telah selesai. Artinya, Nabi akan wafat. Yang kedua, Nabi neupeugah, meunyoe perjuangan tapiôh ot noe, akan timoh firkah-firkah laén yang berkomentar tentang Islam. Akan na komentar-komentar keu perjuangan nyoe. Nyoe dua boh hal nyoe yang membuat lôn sedih." Akhirnya ubena sahabat pun sedih. Singkat cerita, hana treb lheueh treun ayat Nabi sakét dan Nabi wafeuet bak Isnin 12 Rabiul Awal. Nyang lôn neuk peugah malam nyoe. Lheueh wafeuet Nabi, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat wafeuet, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue geutanyoe, na bak keudebet nyoe, taanut lé geutanyoe uroe nyoe lewat perjuangan para ulama nyang na bak akhir zaman. Ci seuôt sigoe beuseureuntak beumeuhi seumangat. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe ata Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe ata Nabi keubah lewat para sahabat hingga trok bak tanyoe? Meunyoe beutôi, ada tanggung jawab paling besar, leubeh rayeuk bak khanduri Maulid, putra, itulah menjaga Islam yang neukeubah oleh Rasulullah. Bagaimana konsepnya? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglangkong, ngon kebodohan Islam akan tenggelam. Ci jaweueb, na cinta Rasul? Na sayang Rasulullah? Bit sayang Rasul? Meunyoe meunan na cinta keu agama, cinta keu Islam. Allahu Akbar. Coba. Ot na cinta tanyoe keu Islam, na cinta keu Rasul, yak beuet untuk menjaga agama Rasulullah. Islam ka bak ujong cupo nyoe. Nyang ngon kan tabuktikan malam nyoe. Hadis Nabi, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna? Nyoe malam nyoe tanyoe mandum ber-KTP Islam, beutôi bukon? Mandum tanyoe ber-KTP Islam, di Alue Lhok nyoe, di Peureulak nyoe, kita semua ber-KTP Islam. Apakah na mandum muphom tentang Islam? Mandum ber-KTP Islam, tapi akhlaknya, bahasanya, sifatnya, pakaiannya tidak mencerminkan dia orang Islam. Ka terjadi peue gohlom? Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Mandum rumoh malam nyoe na Quran peue hana? Nyoe ureueng inong nyang musala nyoe na Quran di rumoh? Kon meuié rumoh bak HP na Quran, nyoe bukon? Mandum na Quran, na mandum jeuet baca Quran. Tatéh sidroe-droe, lôn dong lôn Abiya, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe. Ci kalon lam puasa ureueng beuet di meulasah. Nyang na lagak geubeuet lheueh taraweh siat. Karena na awak dayah woe gampông. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Quran. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh-poh 3 malam, poh-poh deungoe 4 malam, kiban awak beuet. Meulungkok-lungkok Quran. Afala ta. Ikeu lengan beugöt ka preh lé kumulang lé. Afala ta'qilun. Ini problem hari ini. Lôn umi 2 thôn nyoe lôn peudong balai gampông. Teuselah-selah lôn hana lôn jak saho, lôn ék droe balai aneuk miet SMA. Na 30 sekian droe. Lôn teh Quran 30 sekian droe, meunyoe lam 100%, hanya 10% mereka yang mampu baca Quran. Brok rot ie mata lôn. Lôn rot ie mata kon keu bangai jih, kon keu hanjeuet ibeuet jih. Berarti gagal orang tuanya mendidiknya. Teubayang keudroe tajameun. Glah 5 SD ka jeuet tabaca Quran. Glah 5 SD kitab masail ka jeuet tabaca. Pakon geudidik lé yah tajameun. Geupeurunoe Quran lé yah tajameun. Tajak beuet u luwa, hana lé meurusan ngon Iqra, hana lé meurusan ngon juama, langsong lam Quran. Bangai-bangai yah jameun. Hana hayeue yah jameun. Ék geudidik aneuk keudroe geuh sampai jeuet baca Quran. Elit-elit yah inoe, hayeue-hayeue ma inoe, aneuk meutam bangai. Kamoe hi seungab, ha. Ha. Boh hana patéh bak neuduek-duek nyoe meulayeue. Padum persen na ureueng syik uroe nyoe nyang han teungeut malam si abang han jibaca Quran, nyang han teungeut malam si kakak gohlom jiibeuen, padum persen na ureueng syik. Tatanyong pakon cupo han teungeut, susah lôn. Hana beutôi lôn peurunoe aneuk jameun, si abang gohlom jiibeuen, si kakak han jiibeuen, si abang hana seumayang, si kakak hana seumayang, padum persen. Nyang han teungeut geuéh bak geupike keu aneuk bangai Al-Quran. Tidak. Nyoe tanyong ureueng nyang keumeudua. Nyang keujeuet mari sama-sama. Beusayang keu aneuk, sayang keu agama, cinta keu Rasul, sayang keu agama, jak beuet. Maka aneuk jak jok bak beuet, ngon tabeuet udeb agama. Ci kalon lam gampông-gampông uroe nyoe mak. Ureueng-ureueng azan di meuseujid ka sayang teuh. Lôn woe-woe dakwah kadang-kadang trok bak meuseujid, poh 5 meunan gohlom diazan suboh. Tapeudong moto-moto, tapiep rukok-rukok sibak dang-dang bang suboh. Kadang-kadang óh tadeungoe ureueng azan, takheun bak supir, "Bang, beurangkat lom." Pakon? Tingat deupeue almarhum beudôh jak azan. Suboh mi meukhot-khot. Batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuka bang suboh kon jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Man alhamdulillah, na santri dayah Safinatus Salam, teuwoe gampông neuk beujeuet muazin, na deungoe? Hoi, na deungoe? Oh, tanyoe santri beugagah bacut, peulon tanyoe muda-muda. Aneuk muda beulagée u muda, ié mamèh asoe meunasah. Aneuk muda beulagée u groh, ié beucung asoe payah beuh. Jak meulasah, Abu Atoh lôn azan, masya Allah, aku lagak sui. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah azan. Mangat, ya? Awak merdu. Mudah azan. Nyang keujeuet, mak, dengan ilmu hidup jadi muli. Dengan seni hidup jadi in. Mana seni tanyoe? Nyang hidayah kesenian tanyoe malam Jumat. Tanyoe hana peurunoe do re mi fa sol la si do hana. Sigoe-goe barék do si mi paro lam siré. Tanyoe hidayah seni tanyoe malam Jumat, na muhadharah, na nyang keunong beuet, na keunong meuseulaweuet, na keunong pidato, na keunong meuqasidah. Nyan kheueh masa latihan tanyoe uroe nyoe. Lagak-lagak su teungku-teungku dayah keujeuet neuk bubeuhe. Tanyoe bèk, bèk, tanyoe bèk, bèk, bèk lôn, bèk, bèk, bèk lôn, bèk, bèk, bèk lôn, bèk. Tanyoe azan tugoe baju. Bèk, bèk, bèk lôn, bèk, bèk, bèk lôn, bèk, bèk lôn, bèk. Ayo meunan, nyang gurèe-gurèe lagèe nyan beusiap tampil. Lagèe contoh gurèe peugantoe peungeusyik tanyoe lagak. Lôn sampai lôn keupeue Ustaz Mansur nyoe sama meunan. Masya Allah. Ya, engkau. Bubeuhe tanyoe teungku, ya, beutampil, aneuk dayah beunai keu, na deungoe buah na? Hei, na deungoe buah na? Ah, dengan ilmu hidup jadi muli, dengan seni hidup jadi in. Beuna seni ni, beuna seni tanyoe. Ya, beudumpu peue seni seumeugöt, peue seni desain nyoe, abi apa kan lagak na seni. Dengan desain deuh lam pikeran, meunoe desain lagak hi pandangan. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam. Nyang ka jeuet-jeuet keu syekh lagak su beuna seni, beuna ngek-ngek-ngek babak mon deh. Seni ya. Ya, belek Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Mak, Rhoma Irama nan turi, mak. Rhoma Irama hidup ngon seni. Peue nyang ikalon jeuet keu lagu. Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak kawasa lhok-lhok bak dalam bacut, ikalon ureueng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Pakon hidup punya seni. Meunyoe meunan, peue nyang deungoe azan, pakai irama, insya Allah berkah. Kemudian wa bak that, peuleueh jak beuet mak. Tanyoe meunan cit beuna beuet mak. Na nak beuet mi? Na nak beuet? Na peunteng beuet? Rayeuk that pahala jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumbahyang sunat 1000 rakaat. Umi, ék seumbahyang sunat 1000 rakaat? Meutraweh 20 payah lum-lum soe imum. Tapi neuék beuet, abiya seumeubeuet, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Abiya seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya abiya, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bab meusuci. Ireuneuh likot, habéh bak seuntang neuplah. Pajan jaga sallallahu wasallama. Ureueng inong preuek teukeujot. Cukai bahô ngon, ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Maka Abiya nyang mulia, teukeudi na jamaah teungeut, bèk Abiya kheun sapeue, Abiya peugah mantong nyang gèt-gèt teungeut, minggu keue tajak ba pantai-pantai na gèt teungeut lom. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe neukunjong 1000 droe jeunazah. Hak ék jak takziah 1000 droe cupo. Nyang keulhèe lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét, ék neumita 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe paleng dit 1000 droe 20 ju. Teuma ék beuet ngon Abiya inan musala nyoe na payah ba seudeukah 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng habéh le ka 500. Meuha 200, ladôm langganan 100. Na ladôm nasi kamoe thon-thon jak beuet seudeukah meu-100 tan. Na Abiya. Adoe peugah-peugah hana peue-peue gurèe kamoe ikhlas hai keuh. Alhamdulillah, kamoe teungku-teungku nyoe ikhlas mandum. Sebab kamoe teungku hana pajoh bu, hana batèe meuruboh. Jak beuet, rayeuk dah bala jak beuet. Ka, ngon tabeuet udép agama. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah lé Allah. Mi, rukon seumayang padum boh? Rukon seumayang padum boh? Lhèe, ci kheun satu, dua, tiga. Pertama, wujud, mubuet. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teuk. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 aséh tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phon lagèe lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. Nyan deungoe beugöt. Nyan qalbi, qauli, fi'li, beumeuri lam 13 boh nyan, padum boh lam qalbi, padum boh lam qauli, padum boh lam fi'li, beumeuri dan neukheun, "Ya Allah, Teungku, ka 20 thon seumayang hana meuri." Nyang keujeuet akai mutreu paléh ju-ju. Ureueng seumayang brôk akai. Contoh lôn peugah saboh mantong, lam mazhab Syafi'i, paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Padum boh rukon qauli? Ha. Takbiratul, baca tahiyat, baca selawat dalam salam, nyang limong boh nyan óh neubaca beudeuh deungoe keudroe. Droe nyan soe? Droe nyang ka ureueng klo. Ladôm na ureueng seumayang babah mèk-mèk cupo su tai teubiet. Mazhab Syafi'i han sah. Apalagi tamèk-mèk babah. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli bèk gadôh tasydid, bèk gadôh huruf, makhrajal huruf, sifatul huruf mesti paham, maka meurunoe tajwid, nak sah baca Fatihah. Alheuh nyan teuh lam rukon wudhu, salah saboh nyan membaca, membasuh, meunyoe muka hana habéh bulut, na sah rhah muka umi? Na sah. Ureueng inong nyang na di Alue Bugeng, geujak intat linto keudeh u Pidie. Watèe geuwoe geuseumayang, ingat geuhnyoe balong jamak takhé bak meuseujid Blang Malu, meuseujid teungoh viral-viral lawét nyoe, lagak that ipeugah lawét nyoe. Sehingga watèe neujak tueng seumayang, neurhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe lôn rhah muka lôn gadôh lip lôn. Nak meudeh jilôn lakèe lip ngon beda lôn bôi. Lôn biasa Maybelline 206 pakèk." Sehingga watèe neurhah muka sayang keu lip, neugampék bibi am. Bibi hana bulut, hana bulut bibi, han sah rhah muka, han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Meunyoe hana ileumèe, ék tateupeue trok keunan. Hana peunteng jak beuet, maka ngon tabeuet geutueng, ngon tabeuet na beukai tapuwoe u akhirat. Na deungoe umi? Na deungoe? Aneuk meunan cit, jak jok aneuk bak dayah, yang kita harapkan ke depan doa anak yang soleh, aneuk beuna bak dayah. Nyoe gata aneuk beuet beuteugôh-teugôh, na deungoe neuk? Oi, na deungoe? Na bosan tinggai inoe? Na seunang tinggai inoe? Na pengen peubahagia ureueng syik? Jadikan dirimu jembatan bagi orang tuamu menuju syurga. Bèk sampai gata jeuet keu tutu keu ureueng syik gata tamong neuraka. Sayang keu ureueng syik, duek i dayah. Mak, sayang keu aneuk, bèk le that jak saweue. At-at saweue, at-at saweue, at-at saweue. Seminggu 16 goe neujak. Nyoe lôn peugah. Lôn peugah. Lôn peugah. Dayah bengke. Dayah, aneuk droen tamsé moto meucureh. Nak jok bengke, moto teupok ka geuhanco. Nak jok keunoe bak bengke, neukheun bak ureueng bengke nyoe, bang, neucèt moto lôn beuiwoe lagèe sot keumbali. Siuroe lheueh neujak. Watèe neuba phôn, pintoe mantong bak droe, lampu mantong bak droe. Dua uroe keumudian neujak lom, ka neueu ka ilheueh lampu. Kiban bengke nyang dipeugah ilheueh. Neujak uroe keupeuet ka ilheueh pintoe. Neujak uroe keulimong ka idongkrak moto, ka isuet ban. Peue neuwoe? Na beutôi bengke nyan. Hei, peugah moto ilheueh. Padahai makna ilheueh nyan ineuk peucèt balek, ineuk peulagak kali baru ipasang lom. Aci neujak lheueh neujok lam moto, neujak sibuleuen ukeue. Ka lheueh teucèt balek tinggai peurabin teuk. Nyoe keumunoe aneuk. Dua uroe lheueh neujak u dayah neudo'oh jih. Na geucuti meunyoe ka hi leumbam neupeugah lé gurèe brok kai. Meunyoe neujak sithon sigoe ndak patah-patah jaroe kon ka puléh. Hana meuri lé. Nyoe maksud lôn. Lawét nyoe lucu Abiya. Itanyoe jameun sa hana meunan jak wék nyoe saweue aneuk ba bu-bu, duek ngon aneuk peuah-peuah bu inoe deh. Alah mak oi tu. Alèh nyan trok dayah jok HP keu aneuk, mak na bah HP. Seuakan-akan aneuk miet uroe nyoe jeuet hana neujak dayah meunteng HP beutôi. Soe peugah kon? Nyoe bukan? Nyoe. Keu jih ibu-ibu ulèe lah HP. Mai geuba bu-bu nak peugah haba ngon jih, jih peugah haba ngon FF keudroe. Nyoe. Ya, peureulèe peugah Meulayu. Keu jih mak, yak jok aneuk bu o-o bit jok dayah. Hai kon beumakna bèk saweue-saweue. Saweue sit bèk at-at saweue, at-at saweue. Kamoe jameun dan yak beuet mak reupok meukurab, dah tantong yak saweue. Nyoe putéh-putéh meukurab jameun beudôh. Coba layan dah. Nyoe. Keu jih bah meunan nyoe trok dayah klik lé, ya Allah, aneuk lôn pai. Itong lé, ya Allah. Kibai pajoh bu sambai, capli titiek-tiek bah meunai keudeh. Bah bu cireh keudeh, bah bu meugatai keudeh, bah bu meukeudeh keudeh. Dak mandiri bacut. Nan deungoe. Hai kon beumakna sakét hana cok ubat sit. Bèk deungoe balong, bèk deungoe syukur, bah meunai keudeh, bah maté keudeh, nyan salah. Ya, awak masa ureueng syik lôn nyang berbahagia, maka yak jok aneuk u dayah, nyoe lôn kalon hi wajah, hi wajah duek dayah. Insya Allah. Nyoe beureukat lah teumpat nyoe. Ya, nyang mana? Ureueng syik lôn, awak masa. Peue lôn peugah meunoe? Yang pertama, penyebab han item saleh gara-gara hana lam didikan agama. Jak beuet, ayah jak beuet, mak jak beuet. Islam ka bak ujong di Aceh. Ithèe jameun Islam di Spanyol, Andalusia. Neuteupat Spanyol. Walang sa. Islam di Spanyol luar biasa, lahirnya para ulama begitu banyak, lahirnya pengarang kitab begitu banyak. Tapi hari ini Islam di Spanyol hanya tinggal nama, tinggal sejarah. Malah jeuet neulop bak Google Masjid Cordova. Itu biet laju, ka imuseumkan masjid nyan, lam masjid na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Pakon na mimbar, pakon na palang salib? Awai bak ureueng Islam maka na mimbar. Pakon palang salib di ateueh mimbar? Tanda dudoe Islam direbut oleh orang kafir. Neutanyong cukôp raya pertanyaan, pakon bisa direbut lé ureueng kafé? Bukankah itu negara Islam? Beutôi. Pakon dicok lé kafé? Jawaban awaknyan mulai sejengkal demi sejengkal ipeujiôh droe dengan didikan agama. Pakon di Aceh bertahan Islam ka meuribèe thon di Aceh Islam. Na sejarah lôn rumpok, tamong Islam u Aceh 20 Hijrah phôn. Meunyoe 1448 sama dengan 1000 thon leubeh ka Islam di Aceh. Pakon bertahan? Dayah udeb, ulama geuseumeubeuet, teungku geuseumeubeuet, mandum kalangan jak beuet, bertahanlah Islam di Aceh. Pakon di Spanyol hana bertahan, awaknyan mulai renggang sithon dua thon, mulai renggang ngon agama. Watèe nyan, nanggroe Spanyol ka maju, kota ka lagak, tiep malam di kota na kegiatan-kegiatan, na permainan-permainan, ureueng syik watèe nyan malam ka yak ba aneuk u kota. Meunyoe surah tanyoe uroe nyoe yak ba si adek, yak odong-odong. Yak ék rumoh balok, neuk-neuk pasai malam. Sehingga aneuk miet cék-cék nyoe mulai hana lé jak bak balai pengajian. Alèh nyan kota mulai lagak, ka na kafe-kafe, ka na rek-rek, ka na dugom-dugom, ka na konser, ka na karaoke. Tiep malam muda-mudi keubah kampong, yak duek bak kafe-kafe, yak duek bak rek-rek, mereka karaoke, mereka haus hiburan. Itu yang terjadi di Spanyol. Lôn tanyong, ka na di Aceh peue lom? Tiep malam kampong muda-mudi teubiet yak nongkrong bak kafe, beutôi bukan? Ini awal mula hancur Islam di Spanyol. Apakah akan terjadi di Aceh? Wallahu a'lam. Meunyoe uroe nyoe lam kampong aneuk muda hana beuet lé, meunyoe uroe nyoe lam kampong aneuk dara hana beuet lé, tunggu tanggal mainnya Islam angkat kaki di bumi Islam di Mekah. Nyan lé uroe nyoe. Uroe nyoe han tajak ureueng inong jak beuet Sidroe Mutadin, peunoh ureueng inong, ureueng agam almarhum. Ureueng agam hana lé, nyang bak jak beuet paleng ramé ureueng i. Jak beuet paleng ramé ureueng i. Bak dayah paleng ramé ureueng i. Bak kuliah paleng ramé ureueng i. Ureueng agam pat ramé, nan teupat lam penjara. Ya. Hana lôn beuet, nyoe ayah jak beuet. Oh, ayah lakèe meu'ah. Salah saboh keuwajiban lakoe, ya kau buka ujong droe. Salah saboh keuwajiban lakoe, putra, bi ileumèe keu peurumoh. Lakoe wajéb peurunoe peurumoh ilmu haid, nifas, wiladah, peuturi peurumoh pemahaman i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, peuturi peurumoh bagaimana taharah yang benar, peuturi peurumoh kiban peusuci iek cuali, peuturi peurumoh cara rhah ija, peusuci ija, peusuci eungkôt, lakoe wajéb peurunoe peurumoh. Ci tanyong bak até kalbu malam nyoe, "Ya Allah, 20 thon ka lôn meukawen, ya Allah, 15 thon ka lôn meukawen, ya Allah, padum goe na lôn peubeuet peurumoh di rumoh, ya Allah?" Jaweueb malam nyoe. Nyoe hati-hati tanyoe lakoe. Tabiarkan peurumoh lam maksiet, tabiarkan aneuk lam maksiet. Ingat, peurumoh ngon aneuk meungadu bak Allah, "Ya Allah, nyan di donya lakoe lôn, ya Allah, lôn jahé agama, ya Allah, hana lôn tu'oh seumayang, ya Allah, lôn buka aurat hana geutham lé gobnyan, ya Allah, mandum gara-gara gobnyan, ya Allah." Akhirnya, peurumoh yang mencintai, dialah yang menarik engkau ke neraka. Ibeudôh aneuk, "Ya Allah, nyan ayah lôn, ya Allah, tapi hana geutham lôn, ya Allah, buet maksiet, hana geupeugoe lôn seumayang suboh, ya Allah, hana geujok lôn bak agama, ya Allah." Akhirnya aneuk tanyoe nyang hue tanyoe lam neraka. Hati-hati, ayah lôn nyang berbahagia. Nyang meunan, jak beuet ureueng syik lôn, jak beuet, jak beuet, jak beuet. Tanyoe nikmat paleng sempurna neupeujeuet lé Allah bak manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Cukup lagak Allah peujeuet manusia, punya akal, punya nafsu. Allah neupeujeuet binatang, punya nafsu tanpa akal. Tapi manusia punya akal, punya nafsu. Rot diri kejadian manusia elok, tapi rot penilaian gohlom teuntèe. Mak, rot kejadian lagak tanyoe. Na akai, na binatang cuma nafsu hana akai. Rot kejadian lagak tanyoe ngon, tapi rot penilaian mantong gèt awak jih ngon tanyoe. Umi na manok di rumoh? Singoh beungoh Umi cok breuh saboh reugam, Umi cruk likot moh. Bèk ilèe, kawasan Peureulak Alue Beugeng. Cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon merdu tiep-tiep. Tiep breuh, kruk. Ijak manok. Na akai manok? Soe kheun na? Ah, manok hana akai, tahôi i. Tacok ôn keurundong, tahôi kaméng, bèk. Ijak. Padahai bèk tapeugah, ijak cit. Tajak u lampôh sawét na bakbi, na bui, tinggai kong-kong bak sawét, tahok-hok bui nyan idang pih iplueng. Bui hana akai, tapi crok iplueng, kaméng manok hana akai, tahôi i manusia. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek? Klo di. Nyang keujeuet tanyoe hana meuyum plang pinyueng, lagèe geupeugah lé Imam Ghazali, "Wala qadra sihah illa ahlus sakami." Neukheun lé Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Hana meuyum seuhat nyang neujok lé Allah, pajan meuyum watèe ka, pajan meuyum mangat tadong, mangat taplueng, mangat tajak. Watèe seuhat. Watèe sakét ka keunong peunyempitan saraf ka meuyum. Watèe keunong peunyempitan saraf, tadong tarek bak putéh. Taduek sakét lam keuieng, taéh sakét lam rueng, barô meuyum, "Ya Allah, adak mantong seuhat lagèe beurokon, ya Allah. Hawa lôn neujak beuet bak Abia keunan u dayah, ya Allah. Hanjeuet lôn duek lé, ya Allah, meukrot-krot lam keuieng." Watèe ka sakét. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang? Watèe ka klo. "Ya Allah, adak mantong trang geupinyueng lôn lagèe beurokon, hawa lôn jak beuet u dayah, ya Allah. Nyoe han lôn teujeuet jak lé, malèe lôn, ya Allah." Geupeugah A lé Abia lôn deungö B, geupeugah reumbang meudeungö reumbong, geukheun bambang meudeungö bambong. Pajan meuyum geupinyueng nyoe trang watèe ka klo. Uroe nyoe yoh mantong trang pakon tapeuklo-klo droe deh. Na ureueng peuklo droe? Hayya 'alas shalah, mari kita salat. Na geudeungö, na geujak seumayang? Hana klo. Pengumuman, malam nyoe bak dayah na beuet, trok Abi di Bulek lé Alue Bili. Geudeungö pengumuman, geudeungö, na geujak hana klo. Tapi nyang lucu Abia, meunyoe bak pengumuman jak beuet, geupinyueng meuhi klo. Bak pengumuman cok bantuan, nyang klo hi peungeuh. Padahai hana gèt sumi, meungom-ngom. Pengumuman. Ngom, geujak sampoe rumoh, pui peugah i meuseujid. Hom Abua, sang ureueng meuninggai, kon. Meunyoe ureueng meuninggai, raji'un ujong, nyoe wan ujong. Trang lam pinyueng geuh. Tapi bak pengumuman jak beuet hana gèt deungö sagai. Ayah, syukuri nikmat yang Allah berikan. Yoh mantong geubri sehat lé Allah, syukuri. Yoh mantong geubi kaya, syukuri. Yoh mantong geubi masa muda, syukuri. Yoh mantong geubi keuseumpatan udép di donya, syukuri, ibadah kepada Allah. Hati-hati ureueng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keujeuet bèk sombong. Bèk ban kaya ka sombong. Bèk ban lagak ka sombong, hanjeuet. Apapun yang kita miliki hari ini, semuanya titipan Allah. Neuk, hana soe kheun lagak meunyo hana ureueng jeulèk. Hana soe kheun putéh meunyo hana ureueng itam. Hana soe kheun uroe meunyo hana ma. Nyo bukon? Na soe kheun ureueng kaya meunyo hana ureueng gasien? Nah, nyang keujeuet bèk sombong, nyang kaya titipan Allah. Nyang geucok pulang hana geupeugah lé Allah. Pakon tanyoe geupeugöt macam model, na paneuk panyang, pijuet, tumbon, putéh, itam, boh idong mancong, boh idong pesek, ureueng kaya, ureueng gasien, uroe malam, pakon? Tanda kita saling membutuh. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar, berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Sama mandum bak Allah. Lôn kalon lam gampông Alue Bugeng nyoe beu lucu lawét nyoe. Nyang lagak, sabe-sabe lagak meungon. Nyang seleb, sabe-sabe seleb meungon. Nyang salab, sabe-sabe salab meungon. Nyang lagak-lagak, nyang boneng, sabe-sabe boneng jungon. Ya Allah, bèk meunan. Bèk sombong. Ha, meunyo meunan, wah, bak sat abah lôn tuan pertama, no? Han item saleh, meunyo hana lam didikan agama. Yang kedua, han item saleh wal hirsu ala dunya. Terlalu gemar kepada dunia. Hati-hati. Donya sementara, donya hanya tipu daya. Yang kekal bukan dunia, akhirat. Meunyo meunan, beuhati-hati. Tanyoe uroe nyoe teungoh idakwah lé donya. Na lôn deungoe bunoe lé bak lagu, lé bak peue bunoe. Teungoh ipeukaco lé donya. Lôn peugah malam nyoe. Donya teungoh idakwah tanyoe deungon limong boh F. Limong boh F nyoe didakwah tanyoe hana meucéh awak dayah, peue dayah, peue kon dayah, itamong limong boh F nyoe. Yang pertama dakwah dunia, fashion, gaya. Nyoe gaya, masya Allah, masya Allah. Masih ulèe nyan. Nyan teutrok mak tinggai bak mak lôn hawa ini, hawa itu, hawa ini, hawa itu, jilbab nyoe, mak. Bak peutrot ngon. Di luwa sana neueu kiban gaya udép uroe nyoe. Yang penting gaya cocok selera, lanjut walau menentang bak agama. Jilbab meukai sawak bak ulèe selendang, luweue-luweue ka lagèe luweue Arabic jameun lom, ubit boh fa raya u yup. Ini ka ngetren uroe nyoe bak peuturot gaya. Reuloh ureueng bak peuturot gaya nyang keujeuet udép lagèe ureueng jameun peugah, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku atra, nyan konsep udép. Bèk lé lôn tanyong bak mak lôn, "Mak, eh mak, deungoe dah. Ai, na pengen bahagia?" Beutôi? Peusan lôn malam nyoe, bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn beucontoh. Neuduek ikeue rumoh ngon lakoe nibak trah. Nyoe lagèe nyoe duek bak trah ngon lakoe nyoe. Ha, lagèe nyoe duek. Ha, lagèe nyoe. Ha, lagèe nyoe. Inoe droeneuh duek, inan lakoe neuh duek, nyan jalan. Neukheun bak lakoe neuh, "Ayah, neueu gob. Tiep seupôt jak meu'en ngon peurumoh. Jak u keudè peureulak tiep seupôt jak meu'en ngon lakoe, keu lagèe droeneuh saho hana ba lôn." Bagi tanyoe ureueng jak meu'en nyan bahagia. Rupanya ureueng jak meu'en icong Honda nyan geungieng bak tanyoe bak trah rumoh. Geungieng icong trah rumoh, geucukèh inong likot, "Dek, na lôn bang, ka eu awak jih." Bak trah rumoh iduek bahagia, keu lagèe kah tiep uroe ka meukat jak. Nyang icong Honda seakan-akan bahagia lagèe bak trah, nyang bak trah seakan-akan bahagia lagèe icong Honda. Pakon bandua hana bahagia, hana mensyukuri nikmat yang sudah. Nyoe meunoe cit lôn mohon bak gata-gata nyang dara-dara, nyang kon tinggai dayah. Uroe nyoe reuloh tanyoe bak peutrot ngon. Tameungon ngon ureueng kaya, ngon tanyoe HP meuhai. Boh Apple iklap nyang 17 ubateue, iPhone 17 Pro Max ubateue ipakèk, ya, uyuek hana ipakèk. Lip meuhai, tas meuhai. Alèh nyan bajèe-bajèe bermerek. Bajèe-bajèe meuhai. Itanyoe ureueng gasien tameungon ngon jih, jih meuhai bajèe. Trép bak trép tanyoe hawa beulagèe jih. Watèe hawa beulagèe jih, buntu pikiran, "Ya Allah, lôn hawa lagèe jih pakèk, cara kumita." Ini yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Pakon beuho sampai jak meulonte. Pakon beuho sampai mukat sabé. Pakon beuho sampai jak korupsi. Pakon beuho sampai geupeungeut gob demi mendapatkan apa yang dia inginkan. Nyang keujeuet hana mustahil. Taduek tahu pakon, ya Allah, item meulonte sinong nyang riboh-boh droe bak demi péng, lôn jaweueb malam nyoe. Nabi neujaweueb, Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia neutôb pandangan hati lé Allah keunan ngon akhirat. Nyang penting heuet donya beutrok, nyang penting kursi DPR geurumpok duek, nyang penting kursi bupati geurumpok duek, walaupun kuro péng demi kubloe kursinya, demi kubloe jabatannya, demi kusogok meureumpok kursi keu lôn, hana deuh lé haleue hareuem. Lôn hawa beuna moto, HRV pakai sunroof, tamita péng, tapeuhaleue segala cara nyan beutrok, walau lakée meu'ah sampai tameulonte. Nyoe lonte di Aceh uroe nyoe ka jeuet keu rahsia umum. Hari ini apa di Banda Aceh kejadiannya, kemerak-meraknya? Bahwa hari ini lonte bukan lé di hotel, tapi hotel berjalan, yakni lam moto. Cupo aneuk, aneuk ureueng teuleubeh, aneuk bangsa mulia, aneuk Aceh Serambi Mekah. Pakon lagée nyan, bak peuturot heuet ngon, karena ngon hebat-hebat, jih hawa beulagée ngon. Hak ék teubiet jak duek bak kafe tiep malam, hak ék ibloe bajée meuhai, hak ék ibloe tai meuhai, cinta kepada harta dunia sehingga menghalalkan segala cara. Maka geupeugah meunoe, hai tem saleh, wal hirsu ala dunya, gemar kepada dunia. Tambong hadih nyan, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan akhirat, geupeuudeb até nyang ka maté lé Allah Taala, geubri hikmah. Contoh, ya Allah, jangankan lôn peusapat ata hareuem, ya Allah. Nyoe meu ata haleue mantong han ék lôn tanggong singoh di akhirat, ya Allah, bagi ata hareuem, ya Allah. 1000 rupiah péng gob min aina, pane péng 1000 nyan, han ék lôn jaweueb, ya Allah. Nyoe mak lôn peugah cerita saboh. Meunyoe hana salah lôn Abiya, teuk masalah Abiya peugah. Meunyoe kon masa Nabi Musa, masa Nabi Isa. Na sidroe ureueng kaya meuninggai aneuk geuh. Han ibi ilée seumiyueb aneuk meunyoe hana soe jaga kubu. Bahasa tanyoe peugah pengumuman. Soe tem jaga kubu aneuk lôn seulama 40 uroe, 40 malam. Nyang tem jaga kubu, lôn bi seupeurlhée harta lôn. Na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geubi péng keu ureueng tem jaga kubu. Ureueng gampông meudesak-desak ijak u rumoh gobnyan, ijak lakée jaga kubu. Dudoe geupidato lé gobnyan. Deungoe beugét, jaga kubu aneuk lôn kon di ateueh kubu, tapi kueh kubu dua boh. Saboh peuéh manyét, saboh ureueng udeb jaga manyét. Ikheun lé ureueng gampông, pat jaga kubu, lam kubu, oh, jaga keudroe. Ibeudôh ureueng gampông jak woe, tinggai ureueng gasien. Harta ureueng gasien nyan dua peue. Taloe ngon galang, bèk ilée, kamoe keureuja galang, inoe peue ikheun. Paci, gampak. Gampak. Paci. Oh, kujak tanyan. Dua peue harta gobnyan, paci ngon taloe. Sehingga geukheun lé gobnyan bah lôn jaga kubu aneuk droeneuh, han ék lé lôn ék u glé jak koh-koh kayèe. Sehingga kueh kubu dua boh, saboh untuk peuéh manyét, saboh teuk untuk ureueng duek-duek jaga-jaga manyét. Rupanya malam pertama datang Mungkar Nangkir, kon bak manyét, bak ureueng udeb geujak. Geukheun malaikat, geukheun lé ureueng nyan, "Ho, ho, malaikat. Kon lôn manyét, pat éh." Ka beutôi, kah aju ilée, jih ka pasti, kah aju ilée. Geutanyong teuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, man ikhwanuka?" Mampu dia menjawab, gasien-gasien taat. Gelombang kedua, pane péng ka bloe paci ka koh-koh kayèe. Pane péng ka bloe galang kampak ka koh-koh kayèe. Sehingga ngon persoalan galang nyan, ngon persoalan kampak paci nyan, hampir 30 malam gohlom taloe. Sehingga geuteungoh geujak woe, geukheun bak po rumoh, "Hana jadeh lôn sambong lé. Hai ka neupreh 10 malam treuk, nak na 40 malam, nak lôn bi harta lôn bacut keu droeneuh." Peue geukheun, "Nyang ka lôn éh 30 malam nyan pre. Hana payah bayeue. Pat galang lôn, taloe lôn, nyan cok keu droeneuh keudeh. Hai u teumpat nyan lôn." Keuneuk peugah peue teuma, ata haleue han ék geuseuôt di hadapan Allah, apalagi ata hareuem. Maka tanyoe dayah, hati-hati. Meunyoe mantong galak keu donya tanyoe dayah, hai tem saleh. Bandum hana meucé dayah. Ya, keu jih hati-hati, dakwah dunia pertama fashion, gaya pakaian, menentang ngon agama, jeuet tameugaya, beu sesuai dengan belanja. Taeu gaya, sang-sang kon di Alue Bugeng tinggai. Pat tinggai, kota metropolitan di Jakarta tinggai. Oh, tapareksa, i rumoh padahai lambang PKH. Bèk le that gaya, biasa mantong. Ya, na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Meunyoe talét nafsu si hana habéh-habéh. Kiban neukheun lé gurèe tanyoe Teungku Mulyadi. Peuturot hawa nafsu, Teungku hana habéh-habéh, peureuséng lagèe tam meubilieng angka. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh Teungku, an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandum, deuh nyan hai Teungku, Hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku. Hawa laén lom, peuturot hawa nafsu. Reuloh. Tanyoe gurée-gurée pih lagée nyan cit. Asai na raseuki bacut takubah. Na boh kifarat, na tulak breueh, na beulanja keu bilia-bilia, takubah. Bèk han rupok plueng lé bak keudè kupi nyan. Duek inan keudè kupi, piep rupok, puf, poh 3 malam. Takubah, bro. Meuh meuhai laju, bro. Lapan manyam, bro. Maté awak kah tapéng, ha. Lôn duek ngon lôn lah nyang menelusuri tentang global dunia. Ikheun lé ngon lôn, gurée, salah-salah, 2030 tepat meuh simayam 15 juta. Beuneuh. Ini fitnah akhir zaman yang kita hadapi. Ekonomi makin sempit, udép makin morak-marit. Iman akan dites lé Allah Taala. Neukalon ureueng media lakée meuh nyang pat TikTok digelang-gelang dum. Hanya demi gift, hanya demi bunga mawar, demi topi, demi aneuk asèe, apapun mereka kerjakan. Buka bajèe item, meucakap bahasa Gaza, suet kutang BH item, demi gift nyang kirém nyan. Hanya demi gift nyan, iombar-ombar aurat di media, di manoe bak media, hampir telanjang, mereka lakukan semua. Padahal nyoe baru gohlom trok Dajjal, baru cuplikan Dajjal. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Dajjal, anoe ramah jeuet keu meuh, ureueng syik maté pudeb. Tinggai ikheun lé Dajjal, ka tem meuiman keu lôn, inoe kutumpok meuh ikeue kah. Nyan meudum bungong ikirém, rela talokan dumpu, rela grob lam lueng, rela pajoh campli, rela boh GPU lam kolor BH. Ini yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Pakon mandum jawaban lôn kumita péng. Mita péng silahkan, syariat utamakan. Nyoe nyang bak TikTok ka deungoe beugöt, bèk ka koh-koh dakwah kèe ya. Nyang gue ka icah kèe nyoe. Bèk beungèh na awak meureudu mata hu su meudaga ka meunan droe. Lôn ureueng binéh pasi, kon klo prip, klo klek son barang. Jadi nyang gue. Ha, lakèe meu'ah ureueng media nyoe kon keu beungèh. Ilham. Kang, coba perbaiki sama-sama ureueng nyoe. Mandum tanyoe na desya, nyoe hijrah, wahai gata-gata para media. Kita mari berhijrah, semua manusia punya dosa. Orang yang baik bukan orang yang tak punya salah. Orang yang baik bukan orang yang tak punya dosa, tapi yang sadar akan dosa dan mau bertobat kepada Allah. Dan beuneupatéh, penghuni syurga nyan belum tentu orang ahli ibadah. Terkadang penghuni syurga nyan mantan pendosa yang tem taubat kepada Allah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sadarilah, insafilah. Yang pertama, fashion. Yang kedua, dakwah dunia, food, makanan. Putra hana burger, hamburger, hotdog, hot panas dog, anjing, anjing panas. Bakso nyoe batagor, jameun pisang goreng inoe ka pisgor. Aneuk tanyoe peusan mak neujak ukeue neuba keubab Turki, neujak ukeue neuba keubab peurlak, neujak ukeue neuba keubab langsa. Idakwah lé makanan. Uroe nyoe tanyoe tasadar peue hana. Pat na ibuka teumpat makanan barô nyang viral, keunan tajak tanyoe uroe nyoe. Tapeugah bak ayah, "Ayah, mama pengen lah ke situ. Bapak carilah uang minggu depan kita ke sana, Pak." Nyang meuhi na péng teungoh, meuhi na péng ho neuh neubak keu ya keudeh. Nyang idakwah makanan. Alheuh nyan nyang keulhèe, fun, tempat nongkrong, kafe-kafe rek makin uroe makin lagak, sehingga timoh lah até lôn pengen kuat duek bak kafe nyan. Adem that, lagak that, estetik that, oh tapoto indah that. Idakwah lé donya. Alheuh nyan talam F keupeuet filem atau media, ya, HP uroe nyoe. Gadôh urat malèe ngon media nyan, alasan lôn kumita péng, dak seunang ka hana kinang ka lewati. Nyoe teungku hanya that. Hana salah media. Hana salah. Tapakèk bak maslahah atau bak mafsadah. Tergantung tanyoe uroe nyoe. Yang terakhir, putra lom, yang terakhir adalah sahabat, friend. Uroe nyoe ka na ngon-ngon ka bikin grup nyoe, grup jéh. Asai seupôt aneuk tanyoe si kamoe jak. Poh 5 ka lhèe poh lhèe ngon, euk teubiet. Ya, indara-dara keunong tah syèk sapo-sapo, ya Allah teuh. Ôk mirah ujong, lagèe iku kuda, teuta-eu likot, sang-sang peureuseh lagèe atai Medan. Ada dang-dang jalan. Mampir, Mas, mampir, Mas, mampir, Mas. 100 boleh, 50 juga boleh, Mas. 30 bungkus, Mas. Rab-rab hi ata nyan, tapi kon rab-rab hi. Neu ka mulai, antara duek keudè kupi, pi rokok, kan beureuséh ata nyan. Tapi inoe hana, insya Allah. Nyang leubeh inoe ka ata inoe, ata idéh di Australia ni. Ya, nangku. Nyoe limong boh dan keujeuet tanyoe dayah, bèk teupeungaruh tanyoe lagèe droe taju. Gaya silahkan, selama hana menentang ngon syariat, gaya silahkan, selama keuangan masih mendukung. Ka, kemudian nyang keulhèe, penyebab han item saleh, wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan yang diberi oleh Allah. Ureueng kriet han item saleh. Lagèe Abiya peugah meunoe, hon tajak beureukan bak abah, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Tanyoe celeng ka lagèe hu, ci bileueng, ci ba jumlah keu lôn siat. Ah, bah keunoe. Kriet lam kitab dua boh ibarat, ci deungoe beugöt. Yang pertama kalimat kriet bakhil. Yang kedua kalimat kriet syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, keu gob han, keu droe tan. Kamoe duek keudè kupi sabe-sabe agam. Watèe bayeue maséng-maséng bayeue keu droe. Nyan bakhil. Kriet keu gob, hana kriet keu droe. Saboh treuk syuh. Bèk la'an geujak bagi keu gob, droe han geutem bayeue, geupreh-preh gob bayeue. Nyan syuh. Nyang keujeuet pinah sifeuet kriet. Ureueng kriet han item saleh. Leubeh-leubeh teungku-teungku han jeuet kriet. Karena teungku ureueng buah gob. Mari sama-sama kita membantu masjid. Ini pangkal kita tawa akhirat. Igat nyan geupeugah, yue jok keu masjid. Nan gat nyan tan tom na masjid. Peugah lam ini bulan haji datang kita berkurban. Nyoe saboh leumo tujoh droe. Igat nyan ka geusie-sie kurban gob. Kurban droe hana buat sie-sie. Ya, alhamdulillah. Meuti hana kriet dari noe. Jumlah seudeukah malam nyoe 2.123.000. Alhamdulillah hana kriet, tapi gampông gob na pernah le lom. Di Banda Aceh na gampông daerah Lueng Batia, gampông Meunasah Reuloh. Ha, watèe nyan Teungku Wahid dakwah. Ihu Celeng meurumpok seudeukah 12 juta. Bak dayah Ulèe Titi. Kuak Asnawi arah Keundo sithon lheueng u likot. Ihu Celeng meurumpok seudeukah 25 juta. Ha, na gampông Meunasah Reuloh. Ihu Celeng meurumpok péng 12 juta. Gampông gob Meunasah Reuloh, ureueng göt. Gampông Reuloh. Nyoe gampông göt, ureueng gampông Ibrahim. Bukan. Bukan bèk na cok gati lumayan. Ka. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyang keulhèe penyebab han item saleh kikir. Nyang keupeuet penyebab han item saleh waria fil amal. Ria nyoe bicara até, kon bicara zahiriah. Han jeuet tahuköm semata-mata gob ipoto ikeue Ka'bah. Ipeuék bak snap, nyan ria gohlom teuntèe, até bagaimana? Kadang ngon ipeuék nyan nak timoh himmah gob, nak timoh keumauan gob, indah Ka'bah nak ijak hana ria. Watèe ipeuék lam até, na ieu lé gob, inan iduek ria. Alèh nyan lom nyang keulimong, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri, hireuen droe keudroe. Ya Allah, ilôn dubnoe leulah, lôn woe keureuja poh 5 leulah, lôn bi peumanok iték, tapi lheueh meugreb, ék si lôn jak beuet, ya Allah. Ijih sampai-sampai dayah mubuet tang kobeuet, oh, jak beuet. Sang-sang kon göt bahasa, hai salah. Ya, hati-hati. Nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyoe limong boh penyebab han item saleh. Nyoe bahan umum malam nyoe. Yang terakhir, khususan kepada tanyoe dayah. Aneuk meutuwah nyang mubahagia. Lam tajak beuet neuk han hasé ilmu neuk tanpa adab kepada seorang guru. Man aradal berkat fa alaihil khidmat. Yang pengen keberkahan pada gurunya, maka khadam kepada guru. Meunyoe lôn idéh Abiya lôn kheun bak awak nyoe walaupun aneuk miet beuet malam. Yang teungku syukur harapkan bukan muridnya yang pandai baca kitab, bukan muridnya yang pandai berdebat, yang kuharapkan muridnya yang berakhlak dan beradab. Le nyang carông kitab, le nyang carông baca kitab, carông surah kitab, tapi sedikit yang berakhlak. Ini fenomena yang terjadi hari ini di Aceh. Hampir padum boh dayah lôn peugah haba lam Muharram nyoe, nyoe keuluh kesah pimpinan. Tapi Abiya hana geupeugah meunan nyoe, bak dayah laén. Peue geupeugah? Uroe nyoe gurèe, beusyukur, keukurangan di dayah uroe nyoe ka hana saléng peureumeun-peureumeun lé. Dewan guru nyang seumeubeuet, lheueh treun beuet, tôp kitab, peuduek kitab lam bilék, cok honda beurangkat jak keudè. Woe poh 2, poh 3. Aneuk miet kiban di dayah, hôi grôp, hôi cén, hana geupeuduli lé. Nyang keudua, di dayah na kabak droe maséng-maséng. Bidang pendidikan, bidang jamaah, bidang keamanan. Nyang bidang jamaah hana peureumeun keamanan. Nyang bidang keamanan hana peureumeun jamaah. Nyang bidang pendidikan hana peureumeun keamanan, hana peureumeun jamaah. Nyang penting ék beuet, keu hana jamaah 18. Ini fenomena yang terjadi dalam beberapa tahun ini di Aceh. Maka terjawab, kenapa murid-murid sekarang nggak berakhlak, gurunya ndak berakhlak. Oh, lôn ka jeuet keu gurèe, ingat. Ban ka jeuet keu gurèe, peue ka rayeuk hana. Nyoe lôn ulang. Contoh salat jamaah di dayah. Seakan-akan jamaah nyan hanya huköm keu aneuk glah tujoh. Padahai jamaah nyan ibadat. Tapeugöt peraturan keu aneuk miet nak item peubuet, itanyoe nyang ka glah tujoh. Beutôi peubiasa jamaah nyan ibadat. Aneuk miet icontoh bak gurèe, "Ya Allah, gurèe lôn berakhlak. Ya Allah, gurèe lôn sopan. Ya Allah, akhlak gurèe lôn lagak." Jeuet keu contoh keu murid. Hari ini kita pengen menciptakan murid kita menjadi orang baik. Kita ndak ada akhlak sama guru kita. Mentang-mentang ka jeuet keu dewan guru, ka peusabe bahô bak kantin ngon gurèe rayeuk, itu ndak boleh. Nyan neupatéh jeuet, han jeuet carông-carông ureueng droen, kitab teumeung keudroe, lôn peuingat. Hati-hati. Nyang keujeuet, coba mita berkat pada seorang guru, khadem gurumu, hormati gurumu. Ingat. Uma, dah watèe, tapi lôn peugah yuk. Ureueng syiek tanyoe na lhèe. Lam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith na saboh hadis. Kiban geupeugah inan, "Aba'uka salasatun," ureueng syiek gata lhèe. Yang pertama, "Abukalladzi waladaka." Ureueng syiek tanyoe yang pertama, nyang peulahé tanyoe mak ngon yah. Yang kedua, "Walladzi zawwajaka ibnatahu." Nyang peukawen aneuk geutanyoe, mertua tanyoe. Nyang keulhèe nyang lôn maksud, "Walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum." Nyang keulhèe, ureueng syiek paling hebat di ateueh hebat, guru yang memberikanmu ilmu. Mak ngon yah geupeulahé tanyoe dari langét geupeutrön u bumoe, tapi gurèe dari bumoe geuangkat tanyoe u langét. Ureueng syiek tanyoe geupeuturi tanyoe apui dunia, tapi gurèe geupeuturi apui akhirat. Ituri tanyoe uroe nyoe, tajak khutbah deungon ho, tapeusijuek Honda gob, peusijuek moto gob, ipeucaya jak pidato meusaboh nyan. Nyoe lôn tuan malam nyoe, lôn jak pidato ka meusaboh Aceh, peue hayeue sigam tumbon nyoe? Kon, karena berkat guru, afwah guru, ridha guru, doa guru, doa orang tua yang menghantarkan saya meureumpok dong ujong panggong nyoe. Coba sama-sama ingat jasa gurèe Teungku meutuah, bèk itanyoe baka rayeuk, deuh rayeuk ikeue gurèe. Serayeuk apapun dirimu di depan gurumu, engkau tetap pandangannya kecil. Hati-hati. Ha, lôn mohon, ureueng carông le akhé jameun nyoe, debat kitab hujah luar biasa, referensi lalu luar biasa, tapi akhlaknya, adabnya ndak ada. Tanyoe tamaén lam masyarakat, hormati ureueng tuha jih. Walaupun gobnyan hana geujak beuet, hormati tuha umu gobnyan. Ya Allah, mulia that ureueng tuha nyan, ya Allah. Tuha gobnyan ngon lôn, ya Allah, luar biasa geuibadah ka keu Droen, ya Allah. Teuta eu aneuk miet, ya Allah, mulia that aneuk miet nyoe, ya Allah. Mantong ubeuet jih, ya Allah, gohlom le desya keu Droen, lôn cukup jai desya ka, ya Allah. Teuta eu ureueng além, ya Allah, mulia that gurèe lôn nyan, luar biasa geuibadah keu Droen, ya Allah. Sudah mengenal diri-Mu, ya Allah. Lôn gohlom takalon ureueng jahé lagèe nyan cit, ya Allah. Jih imaksiet keu Droen wajar, dia jahil, ya Allah. Jih imaksiet keu Droen wajar, hana ibeuet, ya Allah. Tapi lôn, ya Allah, ka lôn beuet, ka 10 thon, suboh mantong tinggai lôn, ya Allah. Soe paléh lôn ngon sigam jahé nyan? Nyan lakèe meu'ah nyoe keu lé keudroe bahan. Khusus keu awak Safinatus Salam. Ha, coba ciptakan perubahan. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang hadir tawadhu, siapapun yang kita pandang, tetap orang lain lebih mulia daripada, bèk yo-yo tacôm jaroe gob, mulia tanyoe. Soe nyang meurumpok neucôm jaroe, bèk yo neumulia neuh. Peue ngon tacôm jaroe gob hina hana. Peue ngon tacôm jaroe gob hina tanyoe hana. Peue ngon icôm jaroe tanyoe mulia hana cit. Nyang keujeuet peupublikasi sifeut tawadhu, beuet tasawuf hidayah na, bèk tasawuf tinggai cong balèe, implementasikan tasawuf lam kehidupan. Leubeh-leubeh tanyoe gurèe-gurèe nyang ka tajak u luwa, taduek keudè kupi, contoh uroe nyoe bak tanyoe, mampu ndak menjaga muruah diri kita? Bèk sampai duek bak keudè, cok kupiah, peuduek cong meja, cok HP, bolak-balik main game, itu ndak ada akhlak. Maka lôn mohon lakèe meu'ah di teupeu, di mana dayah lôn pidato, tetap lôn nasihati ureueng dayah. Ingat, karena lôn lam gampông, macam bisikan ureueng, "Eh, teungku jih meudeh, meudeh, meudeh." Pakon? Karena akhlak yang kita nampakkan. Maka oleh karena demikian, meunyoe meunan, heuet uneuk-uneuk nyang na lam até Abiya, tolong neuikuti, neupeuseunang até Abiya. Na kalimat Abiya yang tersurat, terkadang na yang tersirat. Beutapahami apa yang Abiya inginkan hidayah. Bagaimana kondisi guru, bantu Abiya, kalon santri, bèk tapeuhèk Abiya sidroe. Adak meudeh, Abiya ureueng geuduek keudroe, bah geupike peue laén, geupike kiban cara, tapuwoe beulanja, dayah mubagah lheueh kiban cara, tapi ureueng trok bak murid kadang-kadang payah geupike, beu ijak umon, beu ék jamaah. Ini tugas kita para guru mencari ridha guru kita agar kita mendapat sebuah keberkahan. Nah, kemudian khususan tanyoe santri, neuk, na pengen malem neuk? Oi, na pengen malem? Yang pertama syarat gata beuet beusunggoh-sunggoh. Beubiet-biet jak beuet. Man jadda wajada. Simeurangkasoe nyang beusunggoh-sunggoh maka mendapatkan ia. Hana beutôi. Contoh. Na keujadian kisah man jadda wajada nyan. Ya, sidroe ureueng lakèe idin bak mak jak meurantau kota. Nyoe watèe hana trép lé 10 menit treuk bah habéh doa-doa. Jak meurantau kota geubi idin lé mak, trok kota wék, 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 lewat rot saboh istana. Bak istana nyan, bak jeundela istana na aneuk tuan raja, putri tuan raja, teungoh dihelaikan rambut cukup that lagak. Hana kutu'oh peugah lagak, sabab hana di Alue Bukeng nyoe lagèe lagak nyan. Sehingga bak ikalon lagak that, timoh lam até ingin memiliki aneuk raja. Maka itamong lam istana, ikheun lé satpam, "Hom jak. Lôn nak jak bak raja. Preh ilèe, lôn lapor ilèe, raja, na tamu ingin bertamu raja, silahkan." Nyan deungoe raja awai. Ya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na pakat aneuk muda?" "Raja, walaupun lôn ureueng gasien hana péng, hana beulanja, neupeuizin keu lôn, lôn neuk pinang aneuk raja." Neu-eu raja geuteupeue aneuk muda nyan ureueng gasien, cara geutulak cukôp hayeue. Kon lagèe tanyoe, "Reutak-reutak kah lakèe aneuk lôn?" Huh, pius hana level. Tapi raja nyan peue geuseuôt? "Jeuet lôn teurimong lamaran gata, Tapi taba jeulamé mutiara lhèe aneuk. Geuteupeue ureueng gasien, pakon geucok mutiara. Neubi mutiara lhèe aneuk. Nyoe tanyoe gurèe dayah muphom cit. Kadang teuk tayue jak Silangkeng lakèe ara barô maséh. Geukheun lé mak jih, "Lôn teurimong Teungku, tapi bungong rumoh lôn payah peudong reunyeun. Reunyeun 30 neuk." 30 manyam, oh, ju bèk dong lé. Ka, kemudian muphom, agak keu aneuk muda nyan, "Lôn mita raja lhèe aneuk mutiara, demi lôn rapat, lôn dapatkan putri tercinta aneuk tuan raja." Ingat bahasa ureueng awai, mutiara lam laôt. Geubeudôh geujak siek laôt, bak adat laôt hanco. Karena ingat geuh amanah gurèe jameun teugeubeuet gampông, "Man jadda wajada." Siapa yang bersungguh-sungguh pasti mendapatkan dia. Meusiek-siek di laôt, man laôt tasiek pajan tho. Iseuk lé ilé bak soe, iseuk lé ilé bak soe, iseuk. Jiingat haba gurèe, nyang meusunggoh-sunggoh pasti meudapat. Meuikheun teuk. Tho-tho kréng, tho-tho kréng, tho laôt piléh karéng, tho-tho kréng, tho-tho kréng, tho laôt piléh karéng. Meudeungoe lé karéng. Ka beulom. Nyoe meunyoe tho habéh dah nyoe. Ha, nyan hana cerita dalam buah ilong. Maka geukheun lé Allah Taala, geukalon aneuk muda nyan rajin that-that bit-bit, o-o bit-bit, Allah perintahkan malaikat, malaikat perintahkan bak mandum eungkôt, ubena eungkôt inan yue beudôh u ateueh, yue ulèe mutiara sineuk sapo. Meutumpôk mutiara lhèe boh tumpôk, kon lhèe neuk, lhèe boh tumpôk. Akhirnya ipasoe lam umpang lhèe boh umpang, iba mutiara ijok keu aneuk raja. Geulakèe lhèe neuk mutiara, lhèe boh umpang geujok, teukeujot raja. Keuneuk peugah peue ta, beubit-bit, beubit-bit, beubit-bit. Ka neuk, nyang peutama beuet beusunggoh-sunggoh, emang hék deungon tabeuet neuk, hék that dayah meuk. Cukôp hék tapajoh bu neuk. Watèe tapajoh bu kadang eungkôt karéng syueng, ngon ôn rumpun teurasi teuinta-inta ho. Watèe tasôk bajèe kadang nyang geutan bak rueng, tasôk ija krong kadang lagèe per Honda. Adak susah-susah Teungku beuna neusaba. Adak susah-susah bak babah Samsu sabena. Adak susah-susah bak babah Samsu sabena. Teungoh tabeuet gasien na, ureueng beuet hanjeuet kaya. Meuseu reutak awak droen ka kaya kan, neuba moto BMW sapo-sapo keunoe, hana meumpok ék beuet. Ka duek ueh moto teuh uroe. Meunyo gurèe ba-ba Honda raya keunoe hana meumpok ék beuet lé, teuh uroe ka duek pruh-pruh habéh bak Honda. Nyang keujeuet teungoh beuet hanjeuet kaya, bah beuhina keudéh, bah hana meupuhi keudéh, saboh saat meupuhi keudroe. Tanyoe ureueng beuet, nyan keureuja bak Rasulullah, cok gaji bak Allah. Pat beda teungku ngon peugawai neugri. Peugawai neugri watèe buleuen meudum gaji, teungku watèe buleuen gaji hana meudum tapi dum. Muphom? Peugawai neugri watèe buleuen meudum gaji, teungku watèe buleuen gaji hana meudum tapi dum. Nama Abia, ho ka Abia, pai. Teungku Nazaruddin hana éh sapeue bak ujong pih. Éh soh tan, éh hana soh pih tan. Tapi alhamdulillah rumoh ngon awak éh-éh laén rayeuk nyoe. Takafalallah birizqi li talibil ilmi. Allah tanggong rezeki keu ureueng nyang bi nyang mita ileumèe. Lôn teuingat mak, watèe lôn jak beuet jameun. Ikheun lé kakak lôn, lôn jak sikula tamatan S2. Seubeunajih ujong nyan syukurullah MM ujong. Muntah mencret. S2 lôn SD ngon SMP aja po. Watèe lôn jak beuet geukheun lé keuluwarga lôn, syukur peutamat SMA lé. Peulaén na ijazah SMA. Adak lé ka meukawen singoh, han deuk aneuk gob jeuet keu lamar keureuja. Muphom geuh nyan, sang-sang meunyo hana ijazah deuk. Uroe nyoe nyang göt deuk nyang le ijazah. Lôn jak yue beuet. Alhamdulillah. Kon lagèe geupeugah gobnyan, ka hana kaya that, ôt uroe nyoe ka hi keu ureueng kaya. Breueh meuhai, Yusima 250 saboh sak. Eungkôt meuhai, minyeuk makan meuhai, hana meupikeran lôn meulimong, peue nyang meuhai, meuhai keudéh. Pakon Teungku, hai peue tapike that, arab tiep malam tapajoh bu rumoh gob, bukan bu dah. Nyoe, meunyo mulod, peue buleuen sampai Rajab, Syakban, rumoh gob pajoh bu. Ha, keujeuet keuneuk peugah peue lakon nyan neupeugah. Ureueng kamera bèk serius that. Tapajoh bu, tujuan pajoh bu, man beuna kuah ngon keureupuk, na teungeut bu. Nyoe nanggap pajoh kuah ngon keureupuk. Peugah wa basa. Tanyoe jak beuet nyang peutama beusunggoh-sunggoh. Nyang keudua, jak beuet beujeuet jamaah. Karena salah saboh ureueng nyang peugadôh beureukat di dayah, na kheueh ureueng nyang hantom jamaah. Nyan nyang hantom jamaah, tukang peugadôh beureukat di dayah. Ha. Nyang phon that, balée nyoe dia. Jadi, ha, ureueng peugadôh beureukat dayah, ureueng tan jamaah. Hati-hati. Nyoe tutoe almarhum Abu Dikuta, Allahummaghfir lahu. Ka dua, nyang peutama beuet beusunggoh-sunggoh, nyang keudua jamaah beubiet-biet, nyang keulhèe gotong royong beuyakin. Pakon ngon gotong royong nyan na ridha gurèe. Nyang teurakhir nyang keulhèe mita ridha gurèe beubiet-biet, adab sopan beuna ikeue gurèe. Wajéb takdém gurèe, ahli gurée, keuluwarga gurée, takdim. Insya Allah, meunyoe nyoe kana, Allah hadirkan beureukat. Walau kitab han carông, walau hana that malém kitab, ibarat kitab hana gét jeuet teuh, walau demikian Allah berikan satu keberkahan. Sebab malém ngon beureukat meukleh-meukleh. Ladôm rayeuk malém neukheun lé Abu Tu jameun. Ladôm rayeuk malém ubit beureukat, ladôm tan malém rayeuk beureukat. Tanda-tanda tuboh tanyoe beureukat lam iéleumé, na ureuëng cok manfaat iéleumé nyang na bak tuboh tanyoe. Mudah-mudahan para guru bak dayah nyoe dan santri ke depan mendapatkan keberkahan daripada guru-gurunya. Amin ya rabbal. Ha, leubeh kureueng, kureueng leubeh sijeuem siteungoh, teungoh 12. Karena siat treuk akan bagi hadiah. Nyoe kadang-kadang ka trok lôn woe, lôn seumawé, nyoe gohlom habéh bagi. Ha, jadi panyang that, Umi, kesimpulan, lam rangka pidato malam nyoe, tanyoe mengharapkan anak kita menjadi anak yang saleh, maka yang pertama, penyebab han item saleh, hana lam didikan agama. Nyoe tanyoe beuna beuet mandum, wali murid beuna beuet, mak ayah beuna beuet, ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah lé Allah Taala, ngon tabeuet na peukai uroe akhirat teuma. Yang kedua, penyebab han item saleh, terlalu gemar kepada dunia. Yang keulhée, kikir, yang keupeuet, ria bak amalan, yang keulimong, ujub pada diri sendiri. Kemudian, lagée neupeugah bunoe lôn peugah lé Imam Ghazali, ureuëng syiek tanyoe na lhée macam. Neupeugah lam kitab Al-Minhaj As-Sawi hadis Nabi, ureuëng syiek lhée macam. Yang pertama, ureuëng syiek nyang peulahé tapeumulia. Yang kedua, ureuëng syiek nyang peukawén aneuëk mertua tapeumulia. Yang keulhée, guru nyoe mulia di ateueh mulia. Semoga dengan afwah guru, tanyoe akan merasakan keberkahan dalam menuntut ilmu. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh kureueng, kureueng leubeh sijeuem siteungoh, bahasa gasa teupeh peurasaan pendengar nyang na keu panggong lam nyata dan droeneuh para pendengar setia nyang na bak live TikTok, kadang hana terkontrol emosional. Maklum, manusia diciptakan terbatas, lidah diciptakan tanpa tulang, terlanjur lam perkataan, permohonan maaf, lôn lakée meuah, ka neupeumaah. Neumeudoa keu ulôn mak, ka seulamat lôn jak bunoe keunoe, bék lé teuléng woe lagée bunoe uroe. Bunoe antri di Kuta Blang 2 jeuem, tamah i Bayu sijeuem. Poh 11 beurangkat ideh, poh 2 kureueng trok keunoe bak dayah Biya. Beureugon biasa teungoh 2, poh 2 ideh Maghrib ka trok keunoe. Nyan neumeudoa mak, bujroh, seulamat sampai trok balek u Pidie Jaya. Amin ya rabbal. Sekian dan terima kasih. Hadanallah yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.